gusto. le dio sed el Toby, mira, está tomando ahí agua. Les enviamos un cordial saludo desde Finca Guerrero. Aquí estamos con mi buen amigo Lalo Guerrero. Saludos, aquí andamos en la fogata. Sí, ¿verdad? ¿Te acuerdas cuando hicimos una fogata allá en Querétaro? En Maconí. Estuvimos en Maconí hace más de 2 años, ¿no? Sí, ya no me acuerdo. Sí, les enviamos. Aquí está mi esposita. Un saludazo. Aquí andamos. Vamos a poner un cafecito en breves momentos y pues a disfrutar la noche. El aguacero, dice. La noche es larga. La noche es larga y nosotros estamos bien jóvenes. Chiquitines. Y andan los pequeños, andan jugando. Tenemos como 10 chiquitillos, mírenlos. Ya hacen falta, ¿no? Un saludazo. ¿Eh? Todos se revuelven. Se andan revolcando. Les gusta el pastito. Y aquí andamos con todo, continuamos.